Haimena je tingchu ma i, zai kelum, i Awang Riamme ne nemai, keru keu zi 3 tingkum 2024, nchang mai tingchua, kedeirei nsa, paulia gai ra de lei. Indiaram ge oil marketing companiesme ne kahelangbe commercial LPG gas cylinder pemi tew ntua gai dai ndi de lei ze kacheu de lei. Kezi 19peu commercial LPG gas cylinders 602 ntua gai de lei. Delhi gene ka kezi 19peu commercial LPG cylinder ze pemi 1802 hang de lei ze acheu lei. Zene kezi 5peu FTL cylinders ze du 15 tew ntua gai ndi de lei ze acheu, kagene kezi 14 ze gram 200peu cylinder â ntua me lei ze sa lei. Zene Delhi ge Purvanchali hezatme ne Chhath Puja ngi rabe ziegene Delhi gu government ne wang rabe hebaikeu hezie 7 mai dezaine haimena sau ntak ra hangge public holiday hang rangba gai de lei ze kacheu de lei. Zai Bangladesh kedei ge Hindume bam ramme ne Bangladesh kedei ge Hindume du bam ra hangge rezie la lei ze Bangladesh kedei ge Hindume bam ramme je tewkakleube zaine kanggibe ramme gene pie ze ning tinggeu ze nggum ra hangge kie ze demand tew ze mina 30,000 riamme Hindusme ramme ne rally bam de lei ze kacheu lei. Zaine North East State Manipur Jiribam District ge nzenai kam mai tingchua ge duty tabam ge bambe kau constable ne Manipur Police Sub Inspector je gimi ne kapchan di de lei ze kacheu de lei. Zai chige Manipur Police Sub Inspector chaidibepeu zi ze Shah Jahan, tingkum 40, zai pechu kapbepeu zi Bikramjit, zai pa ne 303 rifle ne tingchua nchat 11 hige kap de lei ze kacheu de lei. Chi Sub Inspector du ze gimi chi kat deitau gaibe gene pebam gene chai di de lei ze sa lei. Zaine Jammu and Kashmir Anantnag District ge security forces kereime sipaime ramme ne hênamkia sipaime ram je kap ra hangge peube gene hênamkia sipaime mina hangna je kapchan di de lei ze kacheu de lei. Gimi kahekapbe ze Halkan Gali tai Sangus Larno area, South Kashmir District ge lei. Zai chige kereime sipai security forcesme ne hênamkiangna sipai mina hangna je kapchan dibe ruage ze mina hangkat a foreignerme lei ze kacheu de lei, kane mina hangkat a chipau ning ge bamme local kau lei ze sa lei. Zai chi penui ne kapchan di mbau ze ndaikau kiangname beibe ze chinsi merei lei, zai operation ze du tewtat ze la rei, zai pangka ze du aisuaki ze wangleu gu rei lei ze kacheu de lei. Zai encounter ze du bam gecham cham Kanyar area Srinagar ge du tew de lei ze sa lei. Zai nzenai Jammu and Kashmir ge kereime sipai security forcesme ne operation tewbe gene, zai encounter tewbe gene hênamkia sipaime ram je peu ze kapbe gene pelane hênamkiangna sipaime mina hang medaime je security forces kereime sipaime ne kapchat lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu sam hekikeu ze tube bam Parliament ge winter session ze wang dai gu de lei. Parliament ge winter session ze wang rabe keru keu zie 25 gene chu ze nduikeu hezie 20 ria bam chang gu lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram gu pepeipeu Prime Minister Narendra Modi ne pe kage sa ze Indiaram lui ge hezie kane gene election bam rabe One Nation One Election gu hingde benai Uniform Civil Code, UCC gu hingde ze Indiaram lui ge meti mak ze wangchang kam gu lei ze kacheu de lei. Chipau luigum ze Indiaram gu sam hekikeu ze tube bam Parliament ge wang rabe winter session ge ze Indiaram lui ge hezie kane gene election bam rabe One Nation zaine One Election gu hingde lam ge ze hekikeu gu lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu Home Minister Amit Shah ne du pe kage sa ze, ai Indiaram lui ge hezie kane ge election bam rabe One Nation zai One Election gu hingde ze wang rabe Indiaram gu sam kahekibe bam Parliament ge winter session bambe ge ze bill pass tewkeu gu lei ze du kacheu de lei. Zaine North East State Assam Guwahati, Gauhati Medical College and Hospital, GMCH reheuki ge monkeypox virus herarit hetupat ze mina hangkat chai di lei ze kacheu de lei. Zai chige chai dibe ze monkeypox virus herarit gene lei kagene chickenpox herarit gene lei ze acheu kakdai lei ze sa lei. Zaine anui haimena chi ra hangge chickenpox virus herarit ze common kau lei, ziemmena ge kieme dage deitau gai ze kelo ze teleu dai ze i du i dai seu kau lei, kagene monkeypox virus herarit â patbe ze mâtie marei lei Indiaram ge â. Zai monkeypox virus herarit ze ziemmename dage laseu kaksang kau, ziemmename dage aipau herarit deitau gai ze kelo ze teleu mi dai lei mak lei dizai na chai ra hangge du seube herarit dei. Ai Guwahati ge Gauhati Medical College and Hospital, GMCH reheuki ge chai dibepeu monkeypox virus herarit gene pechu helak taume leine dage â ’ndatpat ra hangge numai de lei. Zai chige reheuki ge monkeypox virus herarit pungbe kau ze kahelakme zaine deitaume mina hangchum reheuki ge kanggumme nurse, technician zaine ward boy aime mina hangchumme dage ’ndatpat ra hangge numai de lei ze kacheu de lei. Zai mina hangkat â ai monkeypox virus herarit pungbe kau ibi de lei ze acheu, kagene mina hangkat za pe gu symptoms pi ze observation ge la lei ze kacheu de lei. Zai mina hangkat za herarit pei ze la mak ra hanggene, zai herarit ’ndat mak ra hanggene hospital ge monitor tew la lei ze kacheu de lei. Zaine chi reheuki ge pesuitewme administrationme ne kangkim de lei ze kacheu de lei. Penui gu reheuki gene aipau herarit ze hetu patbe lu gai lak ze chi chai dibe ze monkeypox ne mak ze chickenpox ne lei ze chipau ziegene Guwahati ge anui Zeliangrongme bamramme ze du ’nting ra hangge nang gu lei chi chai dibe ze chauchaume dage pa ringbe ting ge heraritbe dage bambe ting ge helak tau mei zai reheuki ge kanggum ramme chauchaume deitau meime dage herarit ze helakpat ku de lei chigene misongga ze ’ndatpat rabe ’nchui du la de lei. Zaine local dignitaries zai community members kecham chamme mina gekieme wangherua gai ze Nagaland ge Naga Council Dimapurme bau ne pe bau pungchube luriaksena ze mengeu anniversary wangchangbe ’nzenai kerukeu hezie kena kam mai ge kahangi de lei ze kacheu de lei. Zai chige Chief Minister Neiphiu Rio ne chief guest chang ze wang gai lei ze sa lei. Zaine All India Congress Committee, AICC ne Nagaland gene former Rajya Sabha MP C Apok Jamir ze Nagaland Pradesh Congress Committee, NPCC gu Working President tabam hangge kelang gai de lei ze kacheu de lei. Pe tabam ze kelo ze wangchang gu lei, zai aipau kelang gaibe tabam zaine tadua tatkeube ze AICC gu General Secretary Organisation KC Venugopal ne tettibe rimai ge mansapau mesuage rangba gai lei. Zaine North East State Manipur ge anui Naga paumai hezatme kelome mina hangna ze ngkime gu hênamkia sipai Arambai Tenggol Unit 18 me ne tewkakleube lam gene Naga People's Organisation, NPO me ne nchat kang 24 Senapati District ge total shutdown tew ra hangge kamkeu gaibe ze nzenai kamai hegi nchat 4 ge chu de lei ze kacheu lei. Zai Naga People's Organisation, NPO me ne Manipur State Government me dage kie ze demand tewbe za chize chau ne tewkakleu meibe ze kelo ze pampau chi lu ze nîm ra hangge kie ze demand tew de lei. Kagene chi hetu ze Manipur State Government ne mâ hangge chak kai ma lei chipau ziegene Manipur Senapati District ge total shutdown nchat kang 24 NPO me ne tew ra hangge kamkeu gai lei ze sa lei. Zai aipau hetu ra lam ge Manipur Police me ne penui gu statement ge sa dai ze anui Naga paumai hezatme mina hangna ze tewkakleube ge ze banned outfit Kangleipak Communist Party, KCP me kakzau lei ze kacheu de lei, zai penui ze Lamsang area gene tettibe rimai ge nîm ne lei ze kacheu lei. Kedeirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwang changbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei, haimena ze kelum.